Lo so, lo so, non lo so, pensi, ma lo so Lo so, lo so, non lo so, pensi, ma lo so Grazie, adesso io canterò una canzone Lo sgabello non si può prenderlo più basso, tre volte che mi si spaccano le caci, scusate Questa canzone è una canzone punk, come nel tema della serata Punk, rock, billy, even metal La canzone dura, il rock duro Io ve la presento Tup, tup, mariscià A rapido son gammig Move, sende, move, diga Tup, tup, mari Mariscià E qua Chi ho pezzi punesì Chi ho pezzi punesì E chi... E chi è il più dio nella città Traveria Io sto presentando la canzone punk e tu vieni fuori con delle cose napoletane Cos'ho zzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzz Eh? se vuoi partecipare a una canzone punk una canzone melodica quale melodica? se vuoi fare melodico fallo moderno anche se napoletano fallo moderno punk? eh? punk? cioè il punk napoletano? ho scusatato in un occhio punk senti fammi intanto partono degli stessi fammi fare i come c'è? visto che ti ho ragione se vuoi partecipare al punk devi essere punk vestito punk non puoi entrare così a parte le canzoni napoletane che diventa una bestia perchè sono caro e buono e bello e intelligente Enrico lo so non lo sapessi ma lo so per macchina se lo sapessi fassi lo fassi? vai lo dissi se vuoi partecipare se no mi vado a preparare eh che che anno che anno da città tra bellissima maestro questa canzone viene da London London che sarebbe Londres è una canzone veramente moderna che io vi presento scusa un momento eh cioè adesso te sembra che io mi dovrei incazzare adesso ma adesso te mi piacere mi piace veramente mi hai fatto entrare nello sballo hai capito che sono arrivato anche io nella situazione di punk no? cioè sei entrato nel punk ma in un modo giusto in un modo che posso dirti una cosa? si sai che c'è una faccia da perla cioè io adesso salta fuori che nella mia situazione nella tua dimensione c'hai una figura c'è una figura c'è una figura cioè? la faccia da perla cioè cosa ridete voi? cioè voglio dire che te in questa situazione mi hai chiappato una cifra eh sono chiappato certamente si mi ricordi sai una adesso te mi ricordi un po' la rettora vederti così cavolo chi? la rettora vederti così cavolo non c'è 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 Poi il mandolino e la chitarra la sei suonare? Ciò dammi la chitarra va. Perfetto, bene allora facciamo una canzone, una canzone punk che per piacere stai fermo. Fammi... Hai visto? Ho visto? Lascia giù, ho visto perché stai... tira via la mano da lì continua a fare il tuo pezzo allora diceva sai perchè sta volta questa chitarra perchè c'è una faccia doppia va beh pazienza dai non c'è tutto niente 1,2,1,2,3,4 più forte più veloce sta cosa c'è? che cosa c'è? mi ha facciato a pia più ti vede più mi senti sentito niente hai fatto da lontano va fatto da lontano lo ha fatto da lontano no tutti lo fai allora io Everybody say yeah, yeah, everybody say yeah, yeah. Puoi dare le balle a tutti, dai, per piacere, dai, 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 per piacere, dai, oi. Ma che sistema hai questo qua? 35. 3, 4. Poi dare le next? Move your skinny legs! Move your skinny legs! Do you make them for a right? Ohhhhhhhhhhhhhhhh! Yeah! andiamo via dai andiamo ma siete impazziti io sono impazziti ma siete impazziti rovinare tutti i oi state rovinando la trasmissione io mi devo lavare dopo mi devo mettere a posto vieni qua mi devo lavare e mettere il mio posto e io mi sono truccato per niente per fare la figura del pinocchietto eh il sistema è questo qua far piangere un pancio andiamo via vieni qua silenzio che dorme Oscar eh silenzio che dorme Oscar che se si svegli Oscar dopo sono veramente silenzio che dorme Oscar far casino che dorme Oscar dai ma che male è pazzesco che forza che l'hai fatto stavolta ho preso il tendine lingui l'hai venuto sotto la trasmissione madonna passate silenzio che dorme Oscar vuoi piacere no pianto che dorme Oscar dai dorme Oscar mangalo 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 oh madonna ragazzi ci ha posto emissio eh muovi le gamine muovi le gamine la mia zia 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 mi vuol sotto bene la mia zia è come una mamma la mia zia è più di una mamma la mia zia è come un papà la mia zia la mia zia che mi vuole bene la mia zia è dorme con me solo con me oh yeah no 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 troppa lo che ti no bravo bravo ma se a me stia vero che è bello questa oh yeah oh yeah va che si sveglia Oscar guardo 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 assi la mia zia assi la mia zia assi la mia zia assi la mia zia E guarda Maria E come la mamma E come un papa E come un papà Ascilla mia mia Che mi vuole bene E dorme con me Solo Ascilla mia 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 Ascilla mia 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 Ascilla mia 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 Ascilla mia mia Ascilla mia mia Ascilla mia Jasca Grazie a tutti.